Imana yadushoboje, yatugiriye neza, iratwugura umuryango wo kugira ngo dushyikirane Igitega, ahantu twari turiteganya igishika imbere y'Imana. None rero Imana iriko ikomera, ikabikomeza, iraduhaye kubibamo no kubishikamo. Yego, none rero yakoze kutuzigama no kutugirira neza. Mwiyumvire, umwasi ni mubi, aragwanya isezerano kugira ngo ntirisohore, ariko arihenda. Igiti kirakurira hehe? Tuzagira gute? Tuzomubana. Haleluya! Imipfunda naho yoba imeze gute, turagenda, turagenda. Kama mu bwato bati: "None Yesu, none ko turiko turapfa?" Yikangura akavuga ati: "Tekereza abana bacu bagiye gute?" Bagashaka ngo bagashaka gupfukamira, ngo bagashaka bati: "N'umuntu k'umuyaga n'ikiyaga ko imwumvira." Abagomba kwihesha icubahiro nibabona Imana ikomeza isezerano, ibigomba washaka ngo abantu bavuge, n'abandi bavuge, n'abandi bavuge, bayogore, n'abandi nabo banyarushije intege, mugabo ku munota w'Imana inazi igasohora icyo yavuze, irabikora. Aka kanya tugeze ko nako kwakira abashitsi, abazazashengero twaje tuvana Ingozi, bahaguruke aho bari mupepere ishengero ry'Imana. Aba ni abapasiteri, mubahaye kaze hano Igitega. Muratwakiriye hano Igitega, muratwakiriye. Murakoze, Imana ibahezagire cyane kandi ibahe. Ngomba sura kandi ntange kaze kuri nyokuru. Kuri nyokuru sinoreka kunywa kaze. Aramutse ishengero, kubera ndamuvuzeho gatoyi banyakubahwa. Iri shengero ryatanguye muri 2006, ritangujwe n'umuvizoneri waryo yari umushingantahe w'uyu. Hanyuma rero Imana iramwiyegereza muri 2010. Uyu rero ni mama dusigaranye, turamwubaha, tukamukunda, aho tugiye hose ntasigara, kuko tubimufitiza by'iyerekwa ryabo. Abaramutse. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe cyane. Twavuga amahoro y'Imana. Okay, murakoze cyane. Urya nawe ari impande yiwe n'umujenama wiwe, akaba kandi n'umujenama wanje. Kiramutawe, kiramutatiye basi rero bakurikira. Hanyuma nyarukije, ndashobora kandi kwerekana abaserukira ishengero imbere y'amategeko bari mu représentant légal, nabo bafatanije ibikorwa, suppléante na secrétaire, nabo bahaguruke bamere nk'abapepeya ishengero ry'Imana. Mubabone, mubabone, bapepeye, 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 mubampere n'amashyi menshi. Murakoze. Hanyuma turafise abubahwa bajejwe umutekano hano. Bwana Yesu asifiwe. Nanjye ndabaramukije kubwo izina rya Yesu. Murakoze. Amashyi menshi. Turi kumwe na shefu wa kano karere, shefu witwa, ndababwire, namukunze ntaramubona. Mu mwanya araza kudushikiriza ijambo, ariko. Ry'ibanze abanze abaramutse. Yesu ashimwe. Ndabadutegeze mu izina rya Yesu. Ntazakongera akanya nicyo gutwenza abantu, ndabatwenza, murakoze. Ndabona uri mushinga hano tutamenye neza cyane, nawe kandi arashobora kwibuka kandi gato cyane. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Jewe si ndi uwo hano, mugabo ndi uwo hano, ndi umuhungu wa papa, umukozi w'Imana. Mvuge ni umukozi w'Imana aba i Bujumbura, muri quartier Carama, niho dusanzwe turi tuba. Nkorera ibikorwa ngaha muri Karusi. Naje mu bikorwa bya kampani turimo yitwa Greenwood. Hanyuma rero turi kumwe n'umugenzi asengera ngaha, nawe yambwiye ati ibyo byose iwacu aho dusengera utegerezwa kuhabona, nta kibazo. Jewe aho bazovuga Yesu niho nzokwinjira. Yesu abaheza. Uwo hano ahagarariye ishure rya Bibiliya ryigamwo umukozi w'Imana Rivuriye, sinzi ninde ya n'uyu nawe abaramutse. Imana iguhe umugisha. Barashimwe. Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Ndashima Imana, ndashima n'ishengero kuko tugira uburongozi kandi kuko dukora n'ayandi mashengero. Ku ishuri na reveri yarimwo amashengero agera ku 38. Rero turabakengurukiye ku izina ry'ishuri, turabashimiye kandi tuzobandanya dukorana. Imana iduhane umugisha. Uzi ko hari abandi rero, hari abandi bene data bo muri ino mice hano i Gitega muba muhari. Imana ibahezagire mama.